Ffrwd Byw a chroeso mawr I chi gyd i'n hoedfa o fawl heddiw, hoedfa Ebeneser, 14 o Fawrth 2021. Mae pobl yn colli rhediad ar y dyddiau ar hyn o bryd. Ond gobeithio bod na lacio mynd I ddigwydd rwan yn sgil datganiad Mark Ffrwd dydd Mercher, ac y byddwn ni gam wrth gam yn gallu cael yn rhyddhau I gyfarfod a chymdeithasu ac I addoli gyda'n gilydd. Felly bob dymuniad da I bawb ohonach chi, a diolch o galon I chi am ymuno yn yr oedfa bach yma ar Sul y Mamau. Ac ar Sul y Mamau, da ni'n cyfarch mamau ar hyd a lled y byd, ac o fewn I Gymru ac o fewn i'n heglwysi a'n cymunedau ni. Ac yn I cyfarch nhw, yn diolch yn fawr iawn am yr hyn oll maen nhw'n ei wneud, yn gwasanaethu I teuluoedd a'i plant, ac am eu cyfraniad enfawr i'n cymunedau ni mewn llawer o gyfeiriadau. Mi fyddwn ni'n mynd i'r cyfeiriad yma yn ystod y bregeth y bore yma, gan ystyried mamau a hefyd y sefyllfa neu safle merched o fewn i'r eglwys yn gyffredinol. Ond dewch I ni wrando ar ddarlleniad gan Carys Mair o lyfr y Salmau. Mae Carys yn darllen Salm 96. Salm 98. Canwch gan newydd i'r arglwydd, am ei fod wedi gwneud pethau anhygoel. Mae ei fraich gref wedi ennill y fuddugoliaeth iddo. Mae'r arglwydd wedi dangos ei allu I achub. Mae wedi dangos i'r cenhedloedd ei fod yn dduw cyfiawn. Mae wedi cofio ei gariad a'i ffyddlondeb I bobl Israel, ac mae pawb drwy'r byd I gyd wedi gweld Duw yn achub. Dewch bawb drwy'r byd I gyd, gweithwch yr uchel i'r arglwydd, gweiddi'n llawen a chanu mawl iddo. Canwch ar y delyn i'r arglwydd, canwch gan hyfryd I gyfeiliant y delyn. Seinwch yr utgyrn a chwythu'r corn hwrdd. Dewch bawb drwy'r byd I gyd, gweithwch yn uchel i'r arglwydd y brenin. Boed i'r môr a phopeth sydd ynddo weiddi, a'r byd hefyd, a phawb sy'n byw ynddo. Boed i'r afonydd guro dwylo, ac i'r mynyddoedd gan i'n llawen gyda'i gilydd o flaen yr arglwydd. Achos mae e'n dod I roi trefn ar y ddeiar, bydd e'n barnu'r byd yn hollol deg, a'r bobloedd yn gwbl gyfiawn. Y salm yna, salm 98 neu 96, yn yn hannog ni addoli ac I glodfori Duw. A dyma'n union da ni am I wneud y bore yma, y cyfyngiadau, yn bod ni'n gwneud mewn ffordd anarferol. Mae'n haddoliad ni yn tŷ, yn yr olfa, yn yn cegin, yn llofft, yr un mor ddilys i'r arglwydd, oherwydd mae Duw yn llond pob lle ac yn bresennol ym mhob man. Darlleniad yn cael ei wneud gan Carys Mair, chwaer fawr Seren, a dydd Gwener fe gafodd Seren law driniaeth yn yr ysbyty'n gosod lein newydd ar gyfer dialysis. Mae gartra ers ddoe, a da ni'n cofio ati hi, a mae'n gweddia hefo hi wrth iddi baratoi cyfnod newydd o dialysis wrth ddisgwyl am aren newydd. Dewch I ni blygu pen a throi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad a thad yr arglwydd Iesu, da ni'n diolch am y munudau hyn o fawl, lle da ni'n gallu ymneilltuo I dy gwmni di, a chanolbwyntio ar dy fawredd ac ar dy bresenoldeb di, a myfyrio dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist, mewn byd sydd mor swnllyd, mor wrthwynebus I ffydd yno ti. A da ni yn cael yn bombardio gan negeseuon a syniadau o bob math. A mor hyfryd ydy dod at yn gilydd ac uno mewn mawl wrth fyfyrio'r Iesu Grist ac ar y newyddion da o lawenydd mawr. A rhoi yn bywydau a'n teulu a'n cenhedloedd yng nghyd-destun dod I dywgrwydd di dy hun. Helpa ni drwy'r ysbryd glân y bore yma I daddoli di mewn ffordd sy'n yn ddilys
nid yn ddeddfol, mewn ffordd ddiwiog a nid ffordd sydd yn brennau, ac i fynegi'n diolch a'n cariad, a'n gwerthfawrogiad, a'n mawl i ti drwy gyfrwng y ffurf syml yma. Bendithiad y bobl yng Nghymru ac yn y byd ar y sul hwn, oherwydd gyda'n gilydd, dan ni'n gôr mawr sydd yn canmol yr oen. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Da ni am wrando ar emyn a Hywel ac Aled sydd wedi gosod yr emyn yma mewn gwirionedd, geiriau Williams Pantycelyn, a'r gitgan wedi cael ei chyfansoddi gan Hywel. Dewch i ni addoli'r Arglwydd. Wrth droi fy ngolwg yma i lawr, i gyrra'r greadigaeth fawr. Gwrthrych ni wyl fy enaid gwan, ond Iesu bwyso arno'n rhan. Dewisau sef ac efo hyd, ddewisaf mwy tra yn y byd. Can Gwynfydd ddaeth imhenaid tlawd, cael brenin nefoedd i mi'n frawd. O, do fe garodd fi, pan ddaeth i'r byd yn faban. Do fe garodd fi, pan oedd o dan yr hoelion. O, mae'n caru ni, ac yn y nefyn eiriol o dy gariad i. Fy nghysur oll oddi wrtho darth, mae'n dad, mae'n frawd, mae'n briod harth. Arweiniad llariaeth ti a thref, feiriolwr cyfiawn yn y nef. O, do fe garodd fi, pan ddaeth i'r byd yn faban. Do fe garodd fi, pan oedd o dan yr hoelion. O, mae'n caru ni, ac yn y nefyn eiriol o dy gariad di. Melys fel man ar nefoedd ffri, yw hyfryd hedd fan wylid ci. Mwynhad o'i gariad efau ras, na'r diliau mel sy'n well ei flas. O, do fe garodd fi, pan ddaeth i'r byd yn faban. Do fe garodd fi, pan oedd o dan yr hoelion. O, mae'n caru ni, ac yn y nefyn eiriol o dy gariad i. Hyfryd iawn. A da ni diolch i Hywel ac Aled am y cyflwyniad yna o eiriau Pantycelyn.
Da ni troi rwan at y Beibl, ac os oes gennych chi Beibl wrth law, trowch i'r Testament Newydd ac i Efengil Iwan, penod 19 ac adnodau 17 i 27. A bore yma mae Esyllt Jones yn mynd i ddarllen yr geiriau hyn. Felly aeth y milwyr ag Iesu ffwrdd. Aeth allan yn cario ei groes i'r lle sy'n cael ei alw lle y penglog, Golgotha yn Hebraeg. Yno, dyma nhw'n hoelio Iesu ar groes a dau arall hefyd. Un bob ochr iddo a Iesu yn y canol. Trefnodd Peilat bod arwydd yn cael ei rwymo ar ei groes yn dweud, Iesu o Nazareth, brenin i'r Iddewon. Gwelodd llawer o Iddewon yr arwydd yma, am bod y lle y cafodd Iesu ei groeshoelio'n agos i'r ddinas. Roedd yr arwydd mewn tair iaith, Hebraeg, Lladin a Groeg. Aeth y prif offeiriad at Peilat i gwyno. Ddyle ti ddim ysgrifennu brenin i'r Iddewon, ond yn hytrach fod y dyn yn anhawlio mai fe oedd brenin i'r Iddewon. Atebodd Peilat, dwi wedi ei ysgrifennu a dyna ddiwedd ar y mater. Pan wnaeth y milwyr groeshoelio Iesu, dyma nhw'n cymryd ei ddillad a'i rhannu rhwng y 4 ohonyn nhw. Ond oedd ei grys yn un darn o frethyn o'r top i'r gwaelod. Felly dyma nhw'n dweud, dylen ni ddim rhoi go hwn, gadewch i ni gamblo amdano. Ddigwyddodd hyn mwyn i'r ysgrifau sanctaidd ddod yn wir. Mae nhw wedi rhannu fy nillad rhyngddyn nhw a gamblo am fy nghrys. Dyna'n union wnaeth y milwyr. Roedd mam Iesu yn sefyll wrth ymyl ei groes a'i fodryb hefyd, a Mair, gwraig Clopas, a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam yn sefyll yno, a'r disgybl oedd Iesu'n ei garu yn sefyll gyda hi, meddai wrth ei fam, Mam Annwyl, cymer fel mab i ti. Ac wrth y disgybl, gofala amdani hi fel petai hi'n fam i ti. Felly o hynny ymlaen, aeth mam Iesu i fyw gyda'r disgybl hwnnw. Da ni diolch i Esyllt am y darlleniad. A mi fyddwn ni'n dod nôl at yr adnodau olaf yn y darlleniad hwnnw, lle mae Iesu Grist yn cyfarch i fam ar y groes. Ac yn ystyried hynny, y berthynas rhwng y mab a'i fam yn y fan honno. Ond yn y cyfamser, da ni am weddio, am droi at yr arglwydd mewn gweddi. Felly, dewch i ni gau yn llygaid a gweddio gyda'n gilydd. Arglwydd ein Dduw, ddeuwn ata ti yn awr i da addoli, ac i gerdded llwybra gweddi hefo'n gilydd. Daddoli oherwydd pwy wyt ti? Ti yw Duw, yr unig wir a bywiol Dduw. Daddoli oherwydd dy fawredd di-derfyn sydd y tu hwnt i'n amgyffrediad ni. Daddoli oherwydd dy berffeithrwydd di-lychwyn sydd yn rhyfeddol i ni fel pechaduriaid. Rwy ti o dadnefol yn llawn gogoniant ac yn llawn ysblander. Ac fe blygwn ger dy fron di, oherwydd mai ti yw Duw. Ac fel creaduriaid ac yr eist, rwy ti wedi'n creu ni i'th addoli di, ac i ryngu dy fodd, ac i fyddhau dewyllus di, ac i fyw ac i fynegu dy gariad o ddydd i ddydd. Da ni'n daddoli hefyd, oherwydd yn bod ni am ddiolch i ti heddiw, am bopeth yn llythrennol, ac am dy hilioni di-fesur tuag ata ni. Da ni'n gweld ogoniant o'n cwmpas, da ni'n gweld ogoniant yn y cread, da ni'n gweld dogoniant yno ni'n hunan, yn bod ni fel dynoliaeth yn amherffaith. Rhyfedd y gwneithost ni. Yn bod ni yn gallu gweld lliwia, gweld golygfeydd, yn gallu gwahaniaethu rhwng yr hyn a welwn.
yn bod ni'n gallu clywed sŵn, ac wrth glywed yn gallu deall llais, yn gallu adnabod lleisiau, ffrindiau a theulu, yn bod ni'n gallu blasu a'n tafodau, blasu bwydydd a speisis a perlysiau, yn bod ni'n gallu teimlo a'n dwylo a'n croen, gwres a goirni, cledwch a meddalwch. Mor ryfeddol ydy ni fel creaduriaid sydd wedi'n creu ar dy lun ac ar dy ddelw di dy hun. A bod ni Arglwydd fel cread yn dadlewyrchu di a thfawredd a greadigrwydd, a bod ni wedi'n creu ar dy lun ac ar dy ddelw. Mae y cread yn ei fawredd ac yn ei amrywiaeth fel symffoni o glod i ti. Fel mae opera yn adlewyrchu dawn y cerddor, fel mae darlun a'i baent a'i liwia yn adlewyrchu dawn yr artist, fel mae cynghanedd yn adlewyrchu crefft a saethniaeth y bardd. Felly, mae'r greadigaeth a'r byd, a'r galeitha, a'r heilia, a'r planedau a dynoliaeth yn adlewyrchu dy natur a'r greadigrwydd di dy hun fel Duw. Mae'r cwbl fel molawd i ti. Ond yn yr arglwydd Iesu, Arglwydd, mi wyt ti'n gwneud dy hun yn bersonol. Nid yn dduw natur yn unig, nid yn dduw creuwr, nid yn dduw anelwig nad ydyn ni'n gallu adnabod. Ond yn yr Iesu rwyt ti wedi dod yn agos, fel yn bod ni'n gweld dy wyneb di yn yr arglwydd ei hun, fel yn bod ni'n clywed y lais di yn ei leisiau, yn clywed dy eiriau di yn ei eiriau, yn gweld ei drigaredd a'i baddeiant, a'i gariad, yn ei wyrddiau a'i addfwynder, yn gweld dy awydd i gymodi hefo dynoliaeth drwy y groes a'r atgyfodiad. Yn yr Iesu, Dad, mi wyt ti'n dod yn bersonol fel Duw ac yn agos at bawb ohona ni. Arwain ni gredu yn Iesu, i ymddiried yn dy gariad di ac i gyhoeddi'r newyddion da amdano. Daeth fel dy fab i'r byd i'n gwaredu ac i'n cymodi gyda thi. Ac yn gweddi y bore yma, da ni yn cyflwyno yr hen fyd yma a'i holl drafferthion, y gwrthdaro, y rhyfela, y llad, da ni'n meddwl am y tlawd a yr amddifad, y rhai hynny sydd heb gysuron bywyd sydd ganddo ni. Da ni'n meddwl am yr haint Covid yn fyd eang, a'r gwledydd hynny sydd yn parhau i gael ei rheibio gan y virus hwn. Ac fe weddiwn am ddiflaniad, fe weddiwn y bydd y brechiad yn cael ei ddidoli yn hael i'r gwledydd tlawd, fel yn bod ni'n concro y haint hwn fel dynoliaeth. Ac ar Sul y Mamau, da ni diolch i ti am famau y byd ac am ein mamau ni yn hunan, ac am y dylanwad enfawr maen nhw wedi gael arna ni, ac am ei heilioni a'i gofal tyner drosta ni. Da ni'n cofio am sefyllfa merched hefyd yn sgil yr hyn sydd wedi digwydd yn Llundain a llofruddiaeth Sara Everard. Da ni'n gofyn y byddi di Arglwydd yn y sefyllfa hon. Da ni'n ymwybodol bod merched yn aml yn teimlo dan bygythiad gan ddynion, ac yn gofyn y bydd yn cymdeithas ni yn newid i fod yn lle diogel i bawb ac yn arbennig merched a phlant i fyw ynddo. Fe gyflwynwn yn heglwysi yma yng Nghymru gan ofyn am ysbrydoliaeth yr ysbryd glân. A da ni'n cofio hefyd am yn teulu ffydd ni yn Ebeneser. Fe weddiwn dros y blant a'r teuluoedd a'r oedolion, ac fe gyflwynwn yr henoed a phob un sydd yn glaf ac yn teimlo yn isel. Neu di yn chlymu ni yn dy gariad di yn gymuned glos sy'n â gofal dros ein gilydd bob amser. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Arglwydd, yr hynna'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw,
deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y deiar fel yn y nef. Dyro ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein troseddau fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid am dwy'n ni'n brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth yn oes oesoedd. Amen. Amen. Da ni yn dod nôl rwan am ychydig funudau at y darlleniad nath Esyllt wneud yn y gwasanaeth o Ioan, penod 19, adnod 17 i 27. Ac at y geiriau olaf yn y paragraff hwnnw. A mi ddarllenau y geiriau unwaith eto. Roedd mam Iesu yn sefyll wrth ymyl ei groes, a'i fodryb hefyd, a mae'r gwraig clopas a mae'r Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam yn sefyll yno, a'r disgybl oedd Iesu'n ei garu yn sefyll gyda hi, meddai wrth ei fam, Mam Hanwyl, cymer fel mab i ti. Ac wrth y disgybl, gofala amdani hi fel petai'n fam i ti. Felly, o hynny ymlaen, aeth mam Iesu i fyw gyda'r disgybl hwnnw. Dwi wedi dewis y darn hwn, oherwydd fod heddiw yn Sul y Fam neu'n Sul y Mamau, a fod ymddygiad yr Arglwydd Iesu yn dangos pethau pwysig i ni fel Cristnogion ac Eglwysi yn sefyllfa mamau, gweddwon a sefyllfa merched yn yn plith ni. A da ni'n gweld y modd yma'r Iesu yn ymwneud â merched yn arbennig iawn yn yr Efengyla. A mae'r darlun yma yn darlun ungol yn Ioan 19. Yr Arglwydd Iesu ar y groes yn diodda poenau arteithiol yn marw dros yn pechoda ni yn y fan honno. Ac yna, ddim yn bell oddi wrth y groes, mi oedd na 4 gwraig yn sefyll oedd yn ei adnabod. 4 gwraig oedd wedi bod yn rhan o'i fywyd yn ystod y 33 mlynedd oedd o wedi bod ar y ddaear, ac hefyd yn rhan allweddol o'i weinidogaeth. A mae rhaid i ni feddwl na dar chwarae bach yr oedd y merched oedd yn adnabod Iesu'n sefyll wrth y groes, oherwydd mi oedd yr Arglwydd Iesu'n cael ei groesoelio fel troseddwr, fel drwg weithredwr, oedd yn gweithredu yn erbyn y grefydd sefydledig ac yn erbyn yr awdurdoda oedd mewn grym. Felly mewn gwirionedd roedd y bobl oedd yn ei adnabod ac yn ddilynwyr iddo fo wrth fod yn y sefyllfa yma yn pereglu ei hunan. Oherwydd yn aml iawn mi oedd awdurdoda wrth drio diddymu y mudiad oedd yn ei gwrthwynebu nhw, oedd lladd yr arweiniad ac hefyd dileu y dilynwyr. Ond yma, yn sefyll wrth y groes, wrth iddo fo gael ei ddienyddio, mi oedd y 4 gwraig hon. Y gyntaf oedd Mae'r gwraig clopas. Da ni'n gwybod dim byd o gwbl am y wraig hon. Fedra i ddim yn feleisi o gwbl amdani. Ond da ni'n gwybod am y 2 arall o'n yn sefyll yno. Yr ail oedd chwaer mam yr Iesu, sef modryb Iesu Grist. A mae'r rhai esbonwyr yn dweud mae hon oedd Salome sydd yn ymddangos yn yr Efengyla, mam Iaco ac Ioan, meibion Sebedeus. A hi ofynodd i'r Iesu, os da chi'n cofio yr hanes. Iesu, pan byddi di'n dod i leo awdurdod, neu di roi lle pwysig i fy meibion i. Felly mi oedd y disgyblion yma, Iaco ac Ioan, yn gefndryd cyfan i Iesu Grist. Dyna'r ail. Y drydedd gwraig oedd yna oedd Mae'r Magdalen. Yr unig beth da ni'n gwybod i sicrwydd am Mae'r Magdalen oedd bod hi'n dod o Magala, a fod yr Arglwydd Iesu wedi bwrw 7 cythrael allan ohoni. Mae yna rai esbonwyr yn damcaniaethu mae hi oedd y wraig bechadurus olchod traed yr Iesu hefo'i dragra
yn Seimon y Pharisead ac yna sychu traed yr Iesu hefo ei gwallt. Ond, ffrwyth damcaniaeth ydy hyn, a does na ddim sicrwydd yn perthyn iddo fo. Does na ddim tystiolaeth feiblaidd. Ond mi oedd Mair Magdalen yn dragwyddol ddiolchgar Iesu am ei gwaredu hi o'r ysbrydion aflan ac am ei achau hi. A da chi yn ymwybodol fo cariad yn byrlymu allan o galon Mair tuag at Iesu Grist. A pha mae person yn sylweddoli be mae Iesu wedi wneud i'w achub drwy fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae'r rhaid fod cariad yn llifo allan o'n calonnau ni tuag at yr arglwydd Iesu. Dyna'r drydedd ferch wrth y groes. Ac yna'r bedwaredd wrth gwrs oedd Mair, mam yr arglwydd Iesu. A allwn ni ond dychmygu y sefyllfa, y ring oedd hi'n wynebu ar yr achlysur hwn, o weld ei mab yn cael ei ladd yn greulon fel troseddwr gan yr awdurdodau, yn dyst i'w boena dirdynol. Oedd hi yno pan ddaeth o i'r byd, ac oedd hi'n sefyll yn y fan yma'n ffyddlon hyd y diwedd fel mam yn ei wylio fo yn marw ar y groes. Mi o'n i'n gwybod o'r dechrau i fod yn berson arbennig, ond doedd hi ddim wedi dychmygu y byddai ddiwedd o mor erchyll ar hyn oedd yn digwydd yn y fan yma. Mae'n ddarlun erchyll. Ond eto, yn naturiol, mi oedd cwlwm cwbl arbennig rhyngthi hi ar Iesu, fel y cwlwm arbennig sydd rhwng pob mam a'i phlentyn, a'r cariad sydd yn nghalon pob mam tuag at ei phlant. Ond mae'n hyn ddigwyddodd nesaf ar hyn wnaeth yr Iesu yn syfrdanol, oherwydd ar y groes ac yn ei boena, fe welodd Iesu fam yn sefyll yn y fan honno, ac yn ei arteithiau mi oedd o'n llawn gofal a chariad a chonsyrn drosti hi. Pan welodd Iesu, meddai Ioan, ei fam yn sefyll yno, a'r disgybl oedd Iesu'n ei garu yn sefyll gyda hi, meddai wrth ei fam, mam anwyl, cymer e fel mab i ti, ac wrth y disgybl gofala amdani hi, fel petai'n fam i ti. Hyd yn oed yn ei ddioddeffaint, mi oedd Iesu yn llawn gofal dros ei fam. Mi oedd ei eisoes yn wraig weddw, fwy na thebyg oherwydd fod Joseph wedi marw ers blynyddoedd ac ar ddyn colli mab hynaf yn yr amgylchiadau mwyaf hi'n llefus. A'r mab hynaf, wrth gwrs, fel arfer, oedd yn cymryd drosodd gofal tros y teulu a tros i fam pan oedd y tad yn marw. Ond mi oedd Iesu'n gwybod nad oedd o yn gallu gwneud hynny. Ac felly mae o'n gwneud trefniadau gan sylweddoli gyfrifoldeb fel mab. Mam anwyl, cymer e fel mab i ti gan gyfeirio at ei gefnder Ioan a'r disgybl yr oedd Iesu'n ei garu. Ac yna mae'n dweud wrth Ioan, gofala am fy mam fel petai hi yn fam i ti. A da ni gweld y cariad yn dydan gan Iesu tuag at Mair, hyd yn oed yn ei boena. Ac wrth gwrs mi oedd yr arglwydd Iesu yn un nath gwblhau a chyflawni cyfreithiad Duw yn llwyr ac yn gyfan gwbl ac yn berffaith. Ac yn y fan yma, da ni yn ei weld o yn cyflawni'r pumed gorchymyn. Pumed gorchymyn yn Exodus 20. Rhaid i ti barchu dy dad a dy fam, a bydd hi'n byw yn hir yn y wlad mae'r arglwydd dy Dduw yn ei rhoi i ti. Y pumed gorchymyn, y pumed ydy'r gorchymyn cyntaf yn y cyfrifoldeb tuag at yn gilydd. A Duw yn dweud fod o'n allweddol o fewn i gymuned war, bod plant yn cymryd gofal ac yn parchu ac yn anrhydeddu i'r rhieni. Wan ta, wrth symud ymlaen, dwi eisiau tynnu rhai pethau allan o'r hanes hwn. Peth cyntaf di hyn fod Mair yn wraig weddw, ac mi oedd sefyllfa gweddwon yn gallu bod yn eithriadol o anodd yn yr hen fyd. Oherwydd bod merched yn cael ei ystyried yn eiddo
i ddynion. Mi oedden nhw felly yn dibynnu ar ei gwir, am ei cynnal, a'i cadw, a'i bywoliaeth, a'i cartref, a'i bwyd. Ac os oedden nhw'n colli i gwir, neu os oedd gwir dynion i gwir yn ei ysgaru nhw, mi oedden nhw'n colli ffynhonnell i fyw. Oedden nhw'n colli cartre, oedden nhw'n colli bwyd, oedden nhw'n colli ffynonella ariannol. A dyma pam fod yna gymaint o bwyslais yn yr eglwys fore am edrych ar ôl gweddwon. Oherwydd i bod nhw'n aml yn ferched oedd mewn sefyllfa fregus iawn yn economaidd ac o ganlyniad yn emosiynol. A mae Paul yn pwysleisio hyn yn ei lythyra, enghraifft, mae o'n dweud wrth Timotheus fod cyfrifoldeb gan bob eglwys i edrych ar ôl y gwragedd gweddwon hynny oedd mewn gwir angen. Mi oedd angen iddyn nhw edrych ar ôl plant amddifad ac yna gwragedd. Ac oedd hyn yn rhywbeth arloesol a newydd oedd yn dod yn y ffydd Gristnogol ac yn dilyn dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw, o fewn i gymdeithas yr eglwys, roedd merched a merched bregus i deimlo croeso a gofal gan y gynulleidfa a chan gyd aelodau. Lle petasan nhw allan yn y byd, fi allan nhw fod yn gorfod bigera a chardota a byw ar eu cythlwm. Llythyr arall, llythyr Iago yn dweud yr un peth. Y math o grefydd mae Duw y Tad yn ei ystyried yn byr ac yn ddilys ydy'r grefydd sy'n gofalu am blant amddifad a gwragedd gweddwon sy'n dioddef ac sy'n gwrthod dylanwad y byd. A mi oedd hyn yn adleisio dysgeidiaeth Iesu Grist a'i agwedd tuag at ei fam ei hun o'n wraig weddw. Gristnogion, medda Paul, medda Iago hefyd, edrychwch ar ôl y bregus, edrychwch ar ôl gwragedd gweddwon sydd mewn angen. Ond dwi eisiau ehangu'n sylwadau mymryn bach cyn i ni orffen y bore yma. A tynnu ychydig sylw at y ffordd oedd Iesu yn trin merched yn gyffredinol. Darllenwch trwy yr Efengyla. A da chi'n gweld y modd roedd Iesu Grist yn trin merched efo parch ac urddas. A hynny mewn cyfnod pan oedd merched yn amlach na pheidio yn cael ei ystyried yn ddinasyddion eilradd mewn cymdeithas batriarchaidd hefo dynion yn awdurdodi ac yn y canol. Mi oedd hynny'n digwydd yn enwedig o fewn i'r traddodiad Helenistaidd, traddodiad Groegaidd a hefyd y traddodiad Rhufeinig. Mi oedd mwy o barch i ferched o fewn i'r traddodiad Iddewig, ond unwaith eto oedden nhw dan awdurdod dynion yn y fan honno. Yn amlach na pheidio, mi oedd merched yn cael ei trin fel eiddo dynion, ac yn aml yn cael ei amharchu gan y gymdeithas dyn ganolog oedd yn bodoli. Mewn rhai diwylliannau, mi oedd merched yn dod yn yr un categori a plant drwy gydol i oes, oherwydd na eiddo i ddynion oedden nhw. I tada, i brodyr, i gwir. Doedden nhw byth yn cael bod yn nhw eu hunan fel gwragedd. Ac mi oedd agwedd Iesu at ferched felly yn chwyldroadol, ac mae'r lle pwysig sydd yn cael ei roi iddyn nhw yn yr Efengyla yn eithriadol o hanfodol i'w bwysleisio. Da chi'n gweld, nid hapa damwain ydy bod Duw wedi cadw'r straeon yma am Iesu yn ymwneud â merched yn yr Efengyl. Maen nhw wedi cael eu cadw yna i bwrpas mwyn y bod ni yn myfyrio arnyn nhw a sylweddoli sut oedd yn harglwydd ni yn ymddwyn tuag at ferched. Mae merched yn cael eu portreadu fel cymeriadau pwysig yn hanes gweinidogaeth Iesu. Hi enedigaeth ar Forwyn Fair, y wraig o Samaria, Mair Magdalen, y wraig oedd yn cael ei dal mewn godineb, Mair a Martha, hanes y croesoelio a'r atgyfodiad, a rhan merched yn y ddau ddigwyddiad rhyfeddol hynny.
Ac mae'r lle canolog yn parhau yn hanes yr Eglwys Fore ac yn y llythyrau yn y Testament Newydd. A mae rhaid cofio fod hyn yn digwydd mewn cymdeithas patriarchaidd pan na dynion oedd yn tra awdurdodi. Lle oedd merched yn aml yn cael eu camdrin oherwydd eu rhywedd, eu gender gan ddynion. A da ni'n parhau i weld hyn o fewn i'n cymdeithas ni, bod merched yn gallu byw mewn ofn oherwydd ymddygiad ac agweddau dynion tuag ati nhw. Fel da ni wedi gweld yn Llundain yr wythnos yma, de. Sara Everard a'r llofruddiaeth yn y fan honno. A merched yn tystio i bod nhw'n teimlo mewn ofn i fynd i gerdded neu loncian neu mynd allan ar eu pennau hunan. A mae hynny'n gwbl anghywir. Ond mi oedd pethau'n llawer gwaith yn hanesyddol. Dyma rai ffeithiau sydyn dwi wedi codi o lyfrau hanes. Dwi sôn am y canrifoedd cyntaf yn hanes yr Eglwys Gristnogol. O fewn i'r hen ddiwylliannau, mi oedd hi'n arfer cyffredin i ladd plant, cwbl gyffredin, mwyn rheoli poblogaeth, mwyn osgoi pwysau ariannol ar deuluodd. Ac yn arbennig iawn, mi oedden nhw yn lladd plant benywaidd. Gan nad oedd merched yn cael ei ystyried yr un mor werthfawr a bechgyn o fewn i'r diwylliant. Mi oedden nhw hefyd yn aml iawn yn lladd babanod oedd yn cael ei geni hefo anabledda. Weithiau mi oedden nhw'n boddi nhw yn syth bin ar ôl iddyn nhw gael ei geni, neu arfer oedd i gadael nhw allan yn yr awyr agored yn llythrenol rhwng y cwn a'r brain, fel nad oedd pobl yn gyfrifol am eu lladd nhw, ond bod byd natur yn ei dinistrio nhw. Ac mi oedd pobl fawr fel Plato ac Aristotle yn eu traethodau enwog yn cymerodwyo lladd plant fel polisi dilys i wladwriaeth i dilyn. Ond mi oedd lot o ferched yn cael eu lladd ar eu genedigaeth oherwydd i bod nhw yn ferched. Ond yr hyn ddigwyddodd o fewn i gylchoedd Cristnogol yn syth o'r dechrau, mi oedden nhw'n gwahardd yr arferiad dieflig yma o ladd plant ac o erthylu plant. Mi oedden nhw hefyd yn gwrthwynebu yn chwyrn ysgariad, llosgach, incest, godineb ac amlwreichiaeth, polygamy. A'r rheina i gyd yn ffyrdd o dynion yn ei ddefnyddio mwyn cadw merched yn ddinasyddion eilradd. Ysgariad, merched yn colli i ffynhonnell ariannol. Llosgach, incest, lle oedd dynion yn treisio merched o fewn i'w teuluodd eu hunan. Godineb, lle oedd dynion yn byw yn rhywiol ddi-drefn, ond yn disgwyl i'r merched fod yn ddiwaid. Amlwreichiaeth, cael llawer o wragedd, polygamy. Unwaith eto'n ffordd i gadw merched yn ei lle. Ac mi oedd rhain yn ffurfiau o amharchu merched o fewn i'r gymdeithas. Ond oherwydd fod yr eglwysi a'r ffydd Gristnogol yn trio atal y pethau yma, mi oedd merched yn cael ei parchu a'i amddiffyn rhag dynion, trahaus a anghyfiawn. Peth arall yn y byd paganaidd oedd fod merched yn eiddo i ddynion, tadau neu wir, ac yn aml mi oedd gweddwon yn cael ei gorfodi i ail briodi. Yna doedd merched ddim yn cael meddiant ar eiddo. Mi oedd eiddo merch bob amser yn mynd i'r gŵr. Ond yn y diwylliant cynnar Cristnogol, doedd yr un pwysau ddim yn cael ei roi ar weddwon i ail briodi, ac felly oedd merched yn gallu dal gafal yn ei heiddo ei hunan. A mi oedd y datblygiadau yma bethau syml, falle amlwg i ni erbyn hyn, ond yn chwildro adol yn yr hen fyd Groegaidd a Rhufeinig. Felly o fewn i'r eglwys, mae dynion a merched yn gydradd a'i gilydd ger bron Duw.
Dwi'n gwybod bod yna ddadla am ddarna o lythyrau Paul, lle mae o'n sôn am wragedd. Sa'n amser i fynd ar ei hola nhw bore yma, ond gaich annog chi brynu llyfryn un o'n diaconiaid ni Esyllt Jones, sydd yn mynd gam wrth gam drwy yr adrannau yma ac yn taflu golini ar yr esboniad ohonyn nhw. Ar Sul y Fam, dwi eisiau pwysleisio fewn i'r eglwys Gristnogol bod cydraddoldeb rhwng menywod a gwrywod. A'n lle ni fel dynion ydy annog merched, a dwi'n eisiau hyn swnio'n nawddoglyd, ond mae yna draddodiad patriarchaidd wedi bod o fewn i'n heglwysi Cristnogol ni tan yn ddiweddar, a dynion sydd wedi bod wrth y lliw. Mae eisiau ni annog merched i gymryd rhan yn gyhoeddus, i arwain, i bregethu, i ystyried y weinidogaeth fel galwedigaeth iddyn nhw, heb eu llesteirio nhw mewn unrhyw ffordd. Datblygu donia naturiol a'i donia ysbrydol o fewn i'r eglwys. Fel o'n i wedi dweud, mae'r eglwys Gristnogol wedi bod yn ddyn ganolog iawn dros y canrifoedd. A mae rhyfedd meddwl na diacones benywaidd cyntaf Ebeneser o'r Esyllt Jones yn y 1970. A mae hi wedi deud wrtha fi bod o'n brofiad reit frawychus bryd hynny, yn ferch ifanc, yn mynd am y tro cyntaf i ganol y diaconiaid yma o ddynion. A mae'r traddodiad yn gallu parhau, a weithiau da ni'n sylweddoli grym traddodiad arna ni'n hunan, arna fi fy hun, lle da ni yn gofyn i ddynion wneud pethau, yn lle gofyn i ferched. Un enghraifft sydyn wrth gloi, dwi wedi bod yn olygydd y tyst ers blynyddoedd erbyn hyn, ac o'n i mewn pwyllgor yn trafod y tyst efo undeb yr annibynwyr. A mae yna golofn yn y tyst barn annibynnol, ac oeddwn ni trafod y cyfranwyr. A dyma rhywun yn y pwyllgor yn gofyn i fi faint o ferched sydd yn ysgrifennu. A dyma fi'n edrych ar y rhestr ac yn sylweddoli mae dim ond dynion oedd yn ysgrifennu y golofn. Do'n i ddim di ystyried y peth, do'n i ddim di wneud o'n fwriadol, ond eto o'n i wedi wneud o, sef dim ond cael dynion i ysgrifennu. A dwi falch iawn o ddeud erbyn hyn bod yna nifer fawr o ferched yn ysgrifennu y golofn, oherwydd bod wedi sylweddoli y camgymeriad. Ond mae'n digwydd o fewn i eglwysi ac o fewn i'n traddodiadau ni, bod ni yn yn is ymwybod yn bod yn rhagfarnllyd tuag at ferched. Mae angen i hynny orffen yn llwyr ac yn gyfan gwbl, a bod ni ger bron Duw yn gydradd. A dilyn esiampl yr Arglwydd Iesu yn ei boena drostan ni ar y groes, yn ystyried i fam oedd yn weddw ac yn sylweddoli gyfrifoldeb tuag ati. Sul y Mamau, hapus i chi gyd mwyn i enw. Amen. Da ni am gael emyn i gloi, a mae'r pedwarawd llinynol Ebeneser yn mynd i gyfeilio. Dwi'n diolch iddyn nhw am y recordiadau hyn. Saif ein gobaith yn yr Iesu ydy'r geiriau.
chi gyd am dod i'r gwasanaeth y bore yma. Gobeithio eich bod chi wedi cael bendith wrth ystyried safle merched. Gweddill y dydd, 11 mae'n y banad ar Zoom. Hanner awr 11 mae'r ysgol Sul yn cyfarfod ar Zoom. Hanner awr 7 mae cwrgweddi Angor Grange ar Zoom. A nos fory hanner awr 7 unwaith eto ar Zoom. Mae'r parchedig doctor Rhys Ffrwd Byw Caernarfon yn traddodi darlith am fy nhad, parchedig doctor ar Esyllt Jones. Felly mae yna groeso i chi ymuno hefo ni a gofyn am y link i'r cyfarfod. Gawn ni rwy'n gofal i'r arglwydd. A thangnefedd Duw yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, ac eidw i'ch meddyliau a'ch calonnau yn Rhys Iesu'n arglwydd. Amen.